MCS Studio. Hayayayayaya. Nunga masaka ng'wana Kalanga. Lishino lyabo. Lelo nasimiza kuja ng'wa Mnyeshi hangi. Ng'walimu gete o buganga bo salaba. Nasimiza kuja ikulu ndani ya Kagongwa. Kuko gete bani. Naje kujudahya banafunzi abo basomile bumala amasomo. Mwaka 2024. Tarehe 15 mwezi wa 9. Yusimize ntunga. Ng'wadela bababa, elelo namugishe. Abageni pyabose, viongozi wa chama, serikali. Ng'wadela bamayo, elelo nalimhama. Chiliko gete. Ng'wanyeshi nizaga kudahya banafunzi abo basomile. Yele yemodwe ikulu ya buganga bo salaba. Batizokole mbagola, yiliko yingi katolo. Cheneko. Eyele yemodwe ikulu, eya buganga bo salaba. Batizokole mbagola, yiliko yingi mpanda. Salamu nyingi ziwafikie wageni wote waalikwa waliofika. Oyombaga chene u Mnyeshi, wina bulumbi sana. Wapi Jumani Kishimba, mbunge wa jimbo la Kahama? Jihaho nu Abdallah ng'wana Mpei, ukatibu wako gete. Nageshe beheshimiwa, abageni abalalikwa. Cheneko gete. Jumani Kishimba, mbunge wa jimbo la Kahama. Nageshe beheshimiwa, abageni abalalikwa. Pole ntunga masaka. Abdallah Mpei, katibu wa mbunge wa Kahama. Ismaili ng'wana Masolwa, diwani wa Kagongwa. Simizaga pole pole. Pasikali Mlingito, o diwani wa jana. Idi Kasimu mbunge o jimbo la Msalala. Pole pole, baheshimiwa. Joakim ho katibu mwenezi o CCM Kahama. Muheshimiwa Fulola, diwani o Ng'walugulu. Mubelela mayu. Na Mzehe Tomasi, mwenyekiti o CCM Kahama. Na Nkeisho Mapala, o mwenyekiti o Bani. Na Mlenga ng'wana Jose, kitongoji o Bani. Yele yemodwe ikulu, eya buganga bo salaba. Pole, pole, pole. Ibatizokole mbagola, yiliko yingi nobola. Yele yemodwe ikulu, eya buganga bo salaba. Ibatizokole mbagola, yiliko yingi mpanda. Wapi Mondi Maige? Jihaho nu Ndeki oko ng'wana Chale. Bajirani ba ikulu gete. Alo Hamisi o ng'wana Maige. Yo mhama sana ntunga masaka. Baba Maziko Selemani. Uli nzehe o nzengo gete ugo Bani. Jihaho nu John Lulu. Yo mhama sana ntunga masaka. Jihaho nu Nsonga Lelyo ng'wana Gashinje. Mayo ng'wana Shija, elelo nakugishe. Pole pole, mayo. Mama wa ikulu, obongoza banhu. Mayo ng'wana Maige, na ng'wana Sosi mliho, ababyaji ba Ng'wanyeshi, elelo namugishe. Joseph Sostenesi, o mnyama mashine ya kazi. Na Mihangwa ng'wana Jenga, mrembo wa wachawi. James ng'wana Sostenesi baba, lelo namugishe. Na Msau ng'wana Maige, mliho pye nalimbona. Mli ba mamiye, ba ng'wa ng'walimu Mnyeshi. Abagendo nu Juma, aba ng'wana Ramazani. Aliho Toto na Ngola, elelo namugishe. O ng'wa Juma nu Tatu, aba ng'wana Ramazani. Keyele yemodwe ikulu, eya buganga bo salaba. Pole, pole, pole. Ibatizokole mbagola, yiliko yingi katolo. Keyele yemodwe ikulu, eya buganga bo salaba. Ibatizokole mbagola, yiliko yingi nobola. Baba Juma ng'wana Simiza. Jihaho nu Pili ng'wana Ramazani. Ng'upanda pole pole. Alo Wila nu Sostenesi. Hayage hangi Yohana nu Simoni. Ba ng'wana Ramazani abo nabo. Nobahama sana na bizukulu ba familia yeniyi. Ramazani ng'wana Juma. Jihaho gete nu Geoffrey. Alo Kazi Moto. Yo mhama sana pye ntunga masaka. Igete na luhame pye uluganga lulu. Ng'wadela bababa. Elelo nalimhama. Cheneko. Abageni pyabose, viongozi wa chama, serikali. Pole pole. Ng'wadela bamayo. Elelo. Ilelo namugishe. Ing'wanyeshi nizaga kutahya banafunzi abo basomile. Iyili yimutwe ikulu ya buganga bo salaba. Batizokulembagula, yiliko yingi katolo. Iyili yimutwe ikulu ya buganga bo salaba. Pole, pole, pole. Batizokulembagula, yiliko yingi mpanda. Keyili yimutwe ikulu ya buganga bo salaba. Batizokulembagula, yiliko yingi nobola. Baba Mnyeshi ng'wana Ramazani. Yukusifya sana inhunga masaka. Wina shule nsoga ya buganga bo nsalaba. Pye ikulu yili hanaha. Habandi tu. Alo Paulo ng'wana Ngulu. Uli afisa mtendaji wa kijiji cha Bani. Yukuhama sana inhunga masaka. Shihaho no Yohana ng'wana Lubaji. Pole pole mwenyekiti wa CCM. Pole pole ng'upanda, pole pole banyalali bane. Mashine ya kunuma. Alo Ibugoshi. Wapi nyundi go Buganda. Pandagi pole pole bayanda bane. Lelo tulitahya banafunzi. Tuli habani twaha. Pole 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 pole. Baba Lukasi ng'wana Seleli. Jihaho gete nu Lejino ng'wana Msalaba. Nkima gete wa mwenyekiti wa Bani Lulushi. Yukuhama sana inhunga masaka. Wapi Amosi Andrea. Balozi wa Bani ng'wenuyo. Ng'upanda pole pole tu. Alo Juma ng'wana Nzega. Katibu mwenezi wa CCM tawi la Bani. Yumusifya sana inhunga masaka. Pole, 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 pole. Nushoka ng'wa mwalimu tuhangi wa buganga bo salaba. Baba Mnyeshi ng'wana Ramazani. Ukalangaga kisoga gete uli wawiza. Wabalanga kisumba gete na ba mwalimu. Pye Tanzania bakulolile bebe. Hamadi ng'wana Jolowe. Nukuhama sana baba. Uli mwalimu safi wa buganga bo salaba. Cheniko gete, cheniko gete. Wapi marafiki wa mwalimu Mnyeshi? Alphonse ng'wana Mariko. Shihaho gete nuligwe ng'wana Mafulanya. Ng'upanda pole pole. Alo ng'wana Zaire. Mwitanage kuzenza gete. Shihaho lolo no Buseni ng'wana Ibrahimu. Ufundi wa manumba. Hey. Marafiki safi kwa mwalimu Mnyeshi. Alo Shuma ng'wana Mazungu. Hayage hangi nukomanya ng'wana Shuma gete. Yomuhama sana inhunga masaka. Pole, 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 pole. Na nyenge, ng'wana Mende lelo nale ikulu. E na nyenge, ng'wana Mende na binela batuma. Na nyenge, ng'wana Mende lelo nale ikulu. E na nyenge, ng'wana Mende na binela batuma. E na nyenge, ng'wana Mende lelo nale ikulu. E na nyenge, ng'wana Mende na binela batuma. Salamu nyingi ziwafikie viongozi wa chama na serikali. Ho bujumbe wa ng'wa Mnyeshi ng'wana Ramazani. Wapi Michaeli Shija? Mwenyekiti wa Kagongwa. Yokuhama sana inhunga masaka. Chihaho lolo nu ng'wana Kasanzu. Mwenyekiti wa kijiji cha Bani. Numwene ali hwahani muguniyu. Ng'upandila pole pole. Wapi walimu wa Modesta? Baba Hena ng'wana Luhemeja. Nukuhama sana kwinga Katavi. Hamake hangi nu pastori ng'wana Maliganya. Alo James Deusi. Hey, Tabora hiyo baba. Nukuhama sana. Hamake lulu hangi nu Luhendo ng'wana Mahona. Wo kwinga Tabora ya Buyubi. Pole pole, ng'upanda jisoga tu ba ng'walimu bane. Nunghama sana numegelio wa Katavi. Walimu safi kutoka kwa Nyeshi Ramazani. Ng'upanda pole pole cheniko gete. Babehika muli binga ba ng'walimu abo mukatahiwa nu mwalimu Nyeshi. Na dokomoko muyomba pye. Igitale yamuhamaga pye inhunga masaka. Pye uyo wimana giki wingila makono ga ng'wa Nyeshi. Yahamaga sana inhunga masaka. Ehe. Mayo ng'wana Maige. Chihaho gete nu ng'wana Sosi. Nunghama sana muli babyaji safi ba ng'wa Nyeshi. Nunghama sana nu mama wa ikulu. Ng'wana Shija mayo. Ubelela pole pole tu mjikulu. kashadi ka ng'wana Mnyeshi. Izukulu ba familia. Nanyenge, ng'wana Mede lelo nali ikulu. Nanyenge, ng'wana Mede na bina. Pole, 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 pole. Nanyenge, ng'wana Mede lelo nali ikulu. Cheniko gete. Nanyenge, ng'wana Mede na binela batuma. Nanyenge, ng'wana Mede lelo nali ikulu. Nanyenge, ng'wana Mede na binela batuma. Pole pole, cheniko gete Nunga Masaka. Nyirita na mpole twishinu. Wapi Suzana Joni? Chihaho nu Suzana ng'wana Nyeshi. Bizukulu ba kaya yeneye. Nhamage hangi nu Zubeli. Unhama sana hangi nu Latifa. Ng'wana Emanueli. Bizukulu ba kaya yeneye. Mupanda pole pole tu. Cheniko gete, cheniko gete. Mashine ya kunuma. Pandaga pole pole nyandone. Hi tarehe 15 du ng'weji go 9, 2024. Ikumbukwe. Baba Mnyeshi ng'wana Ramazani. Ikulu ya buganga bo salaba ili ha ng'wako du. Ili yukumya sana Ntunga Masaka, mala igwa ni mbe yangu ili kwikulu babe. Mala ni mpanda hangi. Naha kona dwaha dwaha katolo, igele ikulu ya buganga bo salaba aha naho du. Ali Kagongwa yajaga he, babe himu. Hey! Pole pole Mnyeshi ng'wana Ramazani, hubatahe tubagasaba. Uku ikutogilwe lulu Ntunga Masaka. Kwani ikuyomba bo chaya tunayi. Salamu nyingi ziwafikie wana Modesta wote kutoka mikoa yote Tanzania. Pye yo pandege ng'wa Nyeshi tu. Salamu tu yawinhage Ntunga Masaka. Ehe. Alo Kahogo. Unsambazaji wa mimbi Kagongwa. Unsanga baba olembela kunyanda ha kona ya kwingila ng'wigulilu. Kagongwa haho tu. Lisambajage nini nini. Alo Jonasi. Unyanda one wa kahama ya nghalanga gete. Weni iduka lya simu na kompyuta gete. Habasambaja ba mimbo lulu. Pambanaji unyanda ng'wenuyo. Yukuhama sana Ntunga Masaka ha kahama ya nghalanga yako hanaho. Lelo nali ng'wa Mnyeshi tu. Pole pole. Baba Mabala ng'wana Kasanzu. Tulindage baba mujijiji jako, tuli habani, tena amani safi. Tunikona gete. Alo Paulo ng'wana Ngulu. Mtendaji safi wa kijiji cha Bani. Ili hama bajiongozi twishinu. Ehe. Jumani Kishimba. Mbunge wa jimbo la Kahama. Yukusifya sana Ntunga Masaka nu bebe oshikage ng'wa Nyeshi. Ahikulu lya buganga bo salaba. Sasa je. Cheniko gete, cheniko gete. Hey. Alo Idio ng'wana Kasimu. Nukusifya sana msalala yako hanaho. Uli mbunge safi. Mupandila pole pole bajiongozi. Isakula mbitu aba. Ni hikulu lya buganga bo salaba. Hey. Kwa Mwalimu Nyeshi Ramazani. Shida gani? Wapi Daudi Mo, mpangaji wa sauti ndani ya MS Record, yukuhama sana Ntunga Masaka, jihaho na gasita, safi sana. Daudi Mo.